guys, kembali lagi dengan hari ini kita unboxing tenda. Ayo kita unboxing sama-sama. Ini tendanya. Aku mau buka Oh, ini tendanya. Ini tendanya warna biru. Ayo kita unboxing. Oh, ini tendanya. Nah, ini dalamnya ada ireng-ireng. Apa yo? Kira-kira. Apa sih? Nah, ini tendanya. Apa sih? Gimana? Ini buat yang itu cowok. Ini tandanya, ayo kita pasang. Ini tandanya, ini perangkatnya, ini kasaknya. Kasak. Aku mau masang tenda, nanti dibantuin ayahku. Ayah, bantu. Kita rakit. Ayo, tas dulu. Oke. Masuk nih.